स्वागतं शुभस्वागतं सर्वेभ्यः छात्रेभ्यः। अद्य वयं विश्वबन्धुत्वम् इति पाठस्य द्वितीयकक्षायां सम्मिलिताः स्मः। Welcome to all of you, my dear students. Today it is the second class of Vishwabandhutvam. So, in the previous class we discussed about the condition neighboring situations. What are all the conditions of our neighbors and how to achieve the universal brotherhood? And how is the condition? This is what we were discussing. परन्तु अधुना निखिले संसारे कलहस्य अशान्तेः वातावरणम् अस्ति। मानवाः परस्परं न विश्वसन्ति। ते परस्य कष्टं स्वकीयं कष्टं न गणयन्ति। अपि च समर्थाः देशाः असमर्थान् देशान् प्रति उपेक्षाभावं प्रदर्शयन्ति। तेषाम् उपरि स्वकीयं प्रभुत्वं स्थापयन्ति। संसारे सर्वत्र विद्वेषस्य, शत्रुतायाः, हिंसायाः च भावना दृश्यते। देशानां विकासः अपि अवरुद्धः भवति। परन्तु अधुना निखिले संसारे कलहस्य अशान्तेः वातावरणम् अस्ति. But now in the complete universe there is a fighting scenario and non-violence. Peace is not there. मानवाः परस्परं न विश्वसन्ति. People don't believe each other. ते परस्य कष्टं स्वकीयं कष्टं न गणयन्ति. They don't feel others' difficulties as their own difficulties. अपि च समर्थाः देशाः असमर्थान् देशान् प्रति उपेक्षाभावं प्रदर्शयन्ति. The strong nations are showing a neglecting attitude towards the weaker nations. तेषाम् उपरि स्वकीयं प्रभुत्वं स्थापयन्ति. They not only neglect but also they keep their dominating nature. They show their dominance on the weaker nations. संसारे सर्वत्र विद्वेषस्य, शत्रुतायाः, हिंसायाः च भावना दृश्यते. In the universe, everywhere vidveshasya, vidvesha means hatred. Everywhere you can see the hatred. Shatrutayaha, enmity, shatruta, shatru adhikam tal, shatruta iti bhavati. Shatrutayaha, enmity. Himsayaha, violence, cha, bhavana drishyate. The feeling of violence is seen everywhere in the universe. देशानां विकासः अपि अवरुद्धः भवति. So because of this, देशानां विकासः अपि अवरुद्धः भवति. The progress of the country is stopped. Is it not? So when you always concentrate on troubling others, having some violence and hatredism, then what is happening? Without any efforts, your all efforts are going on your enemy. You are concentrating completely on your enemy and you have stopped concentrating on your own progress. Is it? So, if you hate somebody, instead of doing your own duties, you will start hating them. So loss is for you because instead the time which you wasted to hate your enemy, in that time you might have utilized that time to do some constructive work which would have benefited you. Because of that,
So the progress of the countries also is stopped. That's why we must have always a healthy neighborhood. इयं महती आवश्यकता वर्तते यत् एकः देशः अपरेण देशेन सह निर्मलेन हृदयेन बन्धुतायाः व्यवहारं कुर्यात् विश्वस्य जनेषु इयं भावना आवश्यकी ततः विकसित अविकसितयोः देशयोः मध्ये स्वस्था स्पर्धा भविष्यति सर्वे देशाः ज्ञानविज्ञानयोः क्षेत्रे मैत्रीभावनया सहयोगेन च समृद्धिं प्राप्तुं समर्थाः भविष्यन्ति इयं महती आवश्यकता वर्तते it is very much needed mahati very much आवश्यकता need वर्तते it is the very much need that एकः देशः अपरेण सह निर्मलेन हृदयेन बन्धुतायाः व्यवहारं कुर्यात् each country with other countries it should have a business like a friendship friendly atmosphere should be created between the countries विश्वस्य जनेषु इयं भावना अत्यावश्यकी every country people should think that every country is their friendly country tataha if everybody start thinking like that he is superior he is hmm, inferior if instead of that if everybody thinks we are all friends then what will happen ततः विकसित अविकसितयोः देशयोः मध्ये स्वस्था स्पर्धा भविष्यति when we think that everybody is equal there will be a healthy competition between vikasita progressed countries and under progress countries सर्वे देशाः ज्ञानविज्ञानयोः क्षेत्रे मैत्रीभावनया सहयोगेन च समृद्धिं प्राप्तुं समर्थाः भविष्यन्ति all the countries in the world in the field of knowledge and the science in the friendly manner if they think that they are all friends sahayogena with the each one's cooperation samruddhim we can gain the profits we can be capable of gaining profit when we share our knowledge and the science just for an example, if you bring a very famous car from the foreign country, but if you don't get the petrol for that, will it work? So, for that, you have to depend on the other countries for the fuel. America is building big ships, very huge ships they build and with the ship you cannot reach the shore so you have to depend on some small boats sri lanka is very famous for building the small boats so you will have to carry some small boats in the big ships is it so like that with the cooperation and the coordination you can achieve the progress quickly and more effectively that's why cooperation and coordination is very much essential. If somebody thinks that I am so strong, I have a sword, but sometimes you need some needles, then work which is done by needle cannot be achieved by the sword, is it? So that's why only with the help of the needle you can put the stitch, not with the sword. Sword is more bigger
and sharper than the needle. But sometimes you too need needles. That's why always something under progressing nations also providing, is it not? Even though India and Pakistan are having enmity, if India stops pro- sending the onions, suddenly the onion rates will be very high in the Pakistan, is it? So like this, in the business we should have very similar mind, friendly mind, then the business will progress. इयं नाम एषा महती आवश्यकता, महती इति विशेषणम्, आवश्यकता इति विशेष्यं, यत् एकः देशः अपरेण देशेन, एकः इति विशेषणं, देशः इति विशेष्यम्, अपरेण इति विशेषणं, देशेन इति विशेष्यं, सः निर्मलेन, निर्मलं नाम स्वच्छम् इत्यर्थः, हृदयम् इत्यस्य समानार्थकपदं स्वान्तं मानसं चित्तम् इति भवति। बन्धुतायाः व्यवहारं कुर्यात्। बन्धुता, बन्धु अधिकं तल् प्रत्ययः बन्धुता इति भवति। विश्वस्य जनेषु इयं भावना आवश्यकी, ततः विकसिताविकसितयोः, अत्र सवर्णदीर्घसन्धिः अस्ति। विकसित अधिकम् अविकसितयोः, विकसिताविकसितयोः इति भवति। देशयोः मध्ये स्वस्था स्पर्धा भविष्यति। सर्वे देशाः ज्ञानविज्ञानयोः क्षेत्रे मैत्रीभावनया सहयोगेन च समृद्धिं प्राप्तुं समर्थाः भविष्यन्ति इति भवति। पूर्वतनपाठस्य व्याकरणांशान् पश्यामः। अधुना निखिले संसारे कलहस्य अशान्तेः वातावरणम् अस्ति। मानवाः परस्परं न विश्वसन्ति, मानवाः मनुष्याः, ते परस्य कष्टं, परस्य नाम अन्यस्य कष्टं क्लेशं स्वकीयं कष्टं न गणयन्ति, अपि च समर्थाः देशाः असमर्थान् देशान् प्रति उपेक्षाभावं प्रदर्शयन्ति। समर्थाः इत्यस्य विलोमपदम् अस्ति असमर्थाः। उपेक्षा इत्यस्य विलोमपदम् आदरः, आदरः उपेक्षा। तेषाम् उपरि स्वकीयं प्रभुत्वं स्थापयन्ति। संसारे सर्वत्र विद्वेषस्य, शत्रुतायाः, हिंसायाः च भावना दृश्यते। देशानां विकासः, विकासः इत्यस्य विलोमपदम् अवनतिः। विकासः अवनतिः अपि अवरुद्धः भवति। प्रवृद्धः अवरुद्धः, स्थगितः इत्यर्थः। अवरुद्धः इत्यस्य स्थगितः, स्टाप्ड् इति भवति। एवं भवन्तः विश्वस्य विभिन्नानां देशानां विषये ज्ञानं सम्पादयन्तु। अग्रिमकक्षायाम् अनन्तरपाठं पठिष्यामः। भवतु शुभदिनं, भवतु अनुदिनं, गृहे एव तिष्ठन्तु, स्वस्थाः जीवन्तु। धन्यवादाः। जयतु भारतं, जयतु संस्कृतम्।